Sinerissatsinniit silagissuup ataani Nuummi takutilerparput, isiginnaarluarisi. Ilulissani takusaqassaagut, tassalu naapipparput angut nipilersornermik iganermillu nuannarisaqarluinnartoq. Tamarmi uummammik annissuinermi tunngassuteqarpoq uanni. Nick Fussing Rosbach 31-nik ukioqarpoq Ilulissaninngaanneerluni. Ukiullu qulit missaat anguai iganerup silarsuaaniilluni. Igasutut ilinniarnermini naammassereernerminilu igaffiit arlallit aqqusaareersimavai. Maannalu Hotel Hvide Falkemi igasuuvoq iggavimmilu aqutsisuulluni. Mikillungali anaanaga igaqatigillattaartuaannarnikuuvoq. Immaqa tassanngaanneersimavoq. Nipilersornertaaq aamma meeraallunili aallutaraa. Rappi aallarniutigeriarlugu ukiuni kingullerni erinniorneq, taalliorneq, erinarsorneq nipilersornerlu aallunnerullugit. Nuuteeqqamik saqqummersitsinikuunngikkaluarluni tusaqqoornartuliaqarpoq nuannarineqarluartumik atsersimasaminik qiimmannartaqimmammi. Uummatiga annissinnaasarpara. Imatut toqqaannartumik oqaatigisinnaanngisakka annissinnaasarpakka, erinarsorlugu soorlu. Imaluunniit rapperlugu. Oqiliallannartarpoq annillugu nipilersuutikkut. Iganeq uterfigeqqeriartigu. Nickip ukiut qulit matuma siorna pilersarutaanngitsumik iganeq pulaffigeriasaarpaa. Sivisoorujummik nalersarnikuuvunga suniarnerlugu. Taava Hotel Arcticimi unnuarsiortuugallarama sapaatip akunnerani misiligama iggavimmi. Sunaaffa nuannariniala. Inuilimi ilinniartuulluni ilinniartut iggarinneqqusaatsinneqarneranni normu to-nngornikuusimavoq. Inuilillu aaqqissuussaanik igasut unammisinneqarmata iggarinnerpaatut 2017-imi toqqagaasimalluni. Pissarsiaqarnarpoq, uanga atortarpara soorlu sumi inissisimanerlunga takusinnaasarpara. Taavalu makkua pissanganeri unamminerit ingerlanerani assut misigisaq nuannertarami tamatigut. Nerisassiussat qisuariaatai qanormita Nickimut sunniuteqartarpat? Mamarsartillugit nuannertarpoq, taavalu qisuariaatai. Kisianni nuannarinersaasarpara soorlu tupaallakkaangamik soorlu ratsi takullugu taamaannartoq ila apeqqutaasarpoq kikkut neriartornersut imaassinnaavoq stagertut, nalliuttorsiortut imaluunniit assigiinngitsut. Tamarmik assigiimmik misigitillugit nuannertumik misigisaqartillugit tassa. Uanga nuannarisaqaara iggavimmi taamatut misigititsisinnaallunga. Nå, kisianni aamma ajortortaa tusaalaartariaqartarpagut. Paasinerussagitsigu suut kukkussutiginerigut imaluunniit. Taakku atorfissaqarnerulaarpugut. Nickip kalaaliminernik sassaallersinnaaneq pingaaruteqarteqaa. Ingammik aasakkut soorlu tamaasa piginiarsarisartut, umimmak, puisi, imaluunniit assigiinngitsut. Taavalu nunamut nammineq aallerluta soorlu qajaasanik arlaannilluunniit, soorlu atorsinnaasagut iggavimmi paarnat. Assut pissanganartarpoq aasagaangat ingammik. Taavalu nunatta aalisagaatai assut atorniarsarisarpagut. Nicky takorluugaqarpoq nutaanik misigisassarsiornissamut. Misileerusuttaraluarpunga aallaqattaarlunga nutaanik misigisassarsiorlunga. Taavalu soorlu nunanut allanut. Nerisassat nutaat Maani Kalaallit Nunaanni nassarsinnaasakka. Nikki naggataatigut aperaara nipilersorneq iganerlu qanoq ataqatigiitsiginersut. Soorlu ilaatigorama aamma ila nuannaanngikkaluarlunga nerisassioruma, isumaga aallartarsinnaavunga. Soorlu puunngutamut ilillugit kusanartunngortillugit qamani immaqa anniaat imaluunniit arlaannik. Tassani assigiitsissinnaavugut kisianni soorunalimi nuannarisaqariingallunga, sungaluaruma uatsinni aamma ingasarpunga nuannariinnarlugu suna tamaakkoorsinnaasakka. Nick piffissami tulliuttumi naatsorsuutigaa nipilersuusiaminik saqqummersitsissalluni. Sisimiuni Nalunnguarfiup Atuarfiani kajumissaasiisoqarmat peqataavugut. Atuartorpassuit minihallimi katersuutilermata qiimmassimaartunnguaqarpoq. Tassuugunnguarmi paasisussaavaat atuartut sisamat poortugannguamik kajumissaaserneqartussat kikkuussanersut. Nuannarisorujussuarput atuarfimminngaanniit taamanna aaqqissuussisoqartarnera, anunillu kisiartaalluni suliffeqarfinni taamanna atuartunut tunniusserusuttarnera assut nuannaarutigisarparput. Uagut ilinniartitsisutuinnaanngitsoq suliffeqarfinni aamma allani taamanna suliniuteqartoqartoq torragisorujussuarput. Poortukkat tunniunneqartussat atisaarniarfimmit anunimit tunniunneqartut sisamaapput. Takusinnaasagut ukiorpaalunngortuni ilinniartitsisut sorsuttut, aamma taakku kajumissarniarlugit, ila sulinerani tapersersorniarlugit aamma isuma taanna pinngorpoq. Kajumissaaserneqartut Akullerni atuartuupput. Piffissamillu paarsilluartutut kajumissaaserneqarpoq Nadia Borup, 4-imeersoq. Siorna aggustimiit ullumikkut tikillugu inortuisanngimmat ullaakkullu arfineq-pingasut sioqqullugu atuarfimmut isereertuaannartuummat kajumissaaserneqarpoq. Maligassiuisutut kajumissaaserneqarpoq Pilunnguaq Petersen, 7. D. Atuakkat atuartitsinermilu atortussat piareersimatittuaannarsimavai atortussaminillu sinneqaraangami atuaqatini atukkertarlugit ilinniakkeriuaannarnissanilu pingaartittuaannarmagu kajumissaaserneqarpoq. Niels Jakob Jensen. Siuariaatilittut kajumissaaserneqarpoq Niels Jakob Jensen, 7. E. Atuarfimmi aqqusaartakkani misigisartakkanilu pillugit oqaasinnguisarneq pissuserinerulersimavaa, qiimanerulerluni atuarnerminullu soqutiginninnerulerluni atuariartortuaannalerlunilu kajumissaatisissitigaalu. Bertel Pedersen. Atuartutsialattut kajumissaaserneqarpoq Bertel Pedersen, 5. E. Atuaqatiminut ilinniartitsisunut piffissamullu ataqqinnittoq, atuartitsissutini atortussanut piareersimajuaannartoq, ilikkarusuttoq, imminut piumaffigisoq, tunniusimasoq, sallaatsoq ikinnguteqallaqqissorlu. Tassa kajumissaatisinerani Bertelimut oqaatigineqartut. Ukiarmi novembarimi siullermeerutaasumik kajumissaasiisoqarpoq, maannalu aappassaanik taama iliortoqarluni. Maluginiarnikuuagut nuannaralugu soqutigalugu ingerlakkamikku taava piffissap ingerlanerani takutitsilluarusuttut amerleriarnikuupput. Angorusuttorujorujussuarput meeqqat atuarfianni paarsilluartuuneq, takkuttuaannartuuneq. Atuarfilli suli aaqqinniagassaqartoq borgmesterip najuunnermini oqaatigaa angajullernimi atuartut ilaasa atuanngitsoortarnerat ajornartarsiutaanerarpaa. Ajoraluartumik takuneqarsinnaavoq immaqa ukiuni amerlasuunngortuni meeqqat ingammik ukioqqortusiartornerminni inortuisarnerat atuanngitsoortarnerallu qaffakkiartortartoq. Naak ukiuni taakkunani ukioqalerfiini aatsaat taama pikaaruteqartigigaluartoq atuartuaannarnissaat. Angajullerni atuanngitsoortoqartarnera pissutaaqataalluni angusani takuneqarsinnaasoq borgmesteri oqarpoq. Ingammik kisitsinermi angusat appasingaatsiartumik oqaatigineqarsinnaapput, imaassinnaasorlu oqartoqarsinnaasoq atuanngitsoortarnerup kingunerisaanik angusat pitsaanngitsumik sunniuteqarsimasut. Atuarfinni angusat kommunip nittartagaani taamaallaat siornatigut saqqummiunneqartarsimagaluartut maanna illoqarfiup aviisiatigut saqqummiunneqartarput. Taamaallutik angajoqqaat takusinnaalerniassammassuk qitornatik atuartunut allanut sanilliullugit qanoq angusaqarsimanersut aammalu qanoq atuarfimminnik paarsilluartigisimanersut imaluunniit paarsilluanngitsigisimanersut. Atuartorpassuarnut makkununnga borgmesterip oqaatigaa atuartussaatitaanerup qanoq pingaaruteqartiginera. Tassami meeqqat taamatulli ukioqalereernerminni nalunngittariaqarpaat inortuisarnerit atuanngitsoortarnerillu taama qaffasitsigisut suliffeqarfinni aammalu ilinniagaqarfinni ingerlaqqiffissaanni akuerisaanngimmata. Kajumissaasiisarnerup ukiuni aggersuni qanoq sunniuteqarumaarnissaa oqaatigisinnaanngikkaluarlugu atuarfimmi qiimmassaataasoq ilinniartitsisoq oqarpoq. Immaqa katataajartuleraluarlutik suli qiimmaqqillutik allatulli pineqaleriaramik perusuttut. Atuartunut uatsinnullu ilinniartitsisunut isumaqarujussuarpoq. Neriuttorujussuuvugut massakkut ukua nukarliit akulliillu taamatut nersorneqartalernerisa kingorna soorlu assersuutigiinnarlugu meeqqat atuarfianni naammassillutik atuarunnaarpata taamanikkornissaanut takusinnaalersimassagipput allaat atuanngitsoortarneq inertuisarnerlu ima annikitsigilersimasoq taamaalluta nuannaarutigisinnaanngorlutigu. Atuartut akullerniittut taamaallaat kajumissaamik maanna tunineqartarput. Naatsorsuutigineqarporlu ukiumut marloriarluni kajumissaatinik tunniussisoqartalernissaa. Nuna tamakkerlugu sisoraatinik oqilaniunnissaq Maniitsumi aqagu aallartissaaq. Pilersaarusiortut ornippagut. Aprilip aallartilaarnerani Maniitsumi sila unerisimajunnarpoq. Kiateriitaajutialuni siallangaatsiartarnerata kingunerisaanik aput annertooq aappoq. Sisorarfissarlu killeqalerluni sulilu maannamut kiattaqattaarluni. Ukioq manna sisoraatinik oqilaniunnermi GM-imi aaqqissuisussat KS-69 ukiunik 50-inngortorsiornissartik eqqorlugu GM-ertinissaat silap qularnarsisinngajattarsimavaa. Tamannalu siulersuisunik ulapisitsisimavoq. Løjp qanoq innera taanna eqqartornerusarparput, suminngaanniit aallartissagut plan siulleq pilersaarutit tullia plan B taava kingulleq pikani qanormaa ateqarnerpoq. Ujaqqerivimmi tappikani aamma periarfissaagaluartoq kisianni assartuisarnissaq pinerullugu ikunga qaartartussat qanoq nupparput. Maniitsumi sisoraatinik oqaliniulluni kingullermik GM-ertoqarpoq 2016-imi. Taamanilu aputigissaarlutik aqqutigissaarsimaqaat soorlu uani taamani assilisani takuneqarsinnaasoq. Maannakkulli assiliaq allanngorsimavoq silap kiateriataarnera peqqutaalluni annersuaq tassa ujakkaartartut aallarfigisartagaat atorsinnaajunnaarpoq. Tamannali aamma aqqummik nutaamik siornatigut atorneqartarsimasumik periarfissiivoq. Una aqqutaa aatsaat misilillarakku, kisianni siornatigut misiliarnikuusimavaat kisianni uanga aatsaat misilippara makku. Qummukajaat kalaallattarfissaq makku sisusarissi misiligaluarparput. Aputigissorsuuvoq. Isikkivik nuanneq. Halutarnaq. Avatangiisit nuanneq. 2,5 kilometeriusimanngikkaluarpara. Tassa ullaaq pisullunga, pisuffigigakku tamaat. Qimussuaq aqqutigisimasaat 2,83-iuvoq. Tassa 120 meterimik ilagaanni 3 kilometerinngussaaq. Immaqa maani allanngortillaagassaanni oqarfigilaarani qamussuartussaq. Imaassinnaasoq 3 kilometerinngortoq. Tassa aamma immaqa isiginnaariarfiullugu soorlu nuannerunarsinnaasoq. Isikkivissuaq siligeriaruni. Assut siligeriarpoq tassa avannamut oqquartamiikkami. Ullaaq kiattupilussuuvoq. Aamma unammersuarnerup nalaani kiariaruni anavaqarani kiattupilussuussaaq. Nuannerunarpoq assut. Unammersuarneq sapaatiuppat aprilip 14-i aallartissaaq peqataasussallu ikigisassaanngillat. 170 missaaniippoq massakkut peqataasussat unammisussat taakku saniatigut liaholniarallu. Ilagaanni 200 tungaanussapput ikiuuttullu. Unammiffiusup takinerpaaffimmini 3 kilometerit missaannaani takissuseqalernerata aamma unammisut aallartarneranik allannguivoq. Sapaatiuppat aallartissapput, ullaakkut aqqaneq qeqqanut maanersuussapput maani, manna immaappallaanngippat. Taava aqqanernup tappikani unammiffissammi meeqqat siulliullutik aallartissapput. Programmi piareernikuuvoq taamaallaat tassa ullormut nalilersuisassaagut takissutsit unammiffiit sprintillu tamakku qanoq ingerlatissanerlutigit. Ii, aallaqqaaraanni narsaamaniuvoq soorlu Taligiissut iluaqutigisorujussuussavaat. Taava qummukajaaraanni taakku sakkortuut. Aamma pikkunaalussoq qasuersaarfeqarpiarnavianngilaq sisusinissaq eqqaasanngikkaanni. Kisianni nuannaarnarpoq assut. Iqalulikkut taava Sarfaq Aqqutaata tungaanut. Tassa allamik periarfissaqavinngilaq GM ingerlatissappat naammaginartumik immaqa. Suu, tatsit qaaserseqqaarami. Qanormi qassit kilometerit angumasinnaavisiuk taamatut isorartussusaa? Massakkut 2,5 sanavara akunnaannerummat. Taavalu Garmissa. Meeqqat 11-nut aallartittassapput inersimasut ataatsinut, taava gruppikkaarlugit agguataartassapput. Paani ataaseq unammisut amerlavallaannginnissaat anguniarlutigu. Tassa isiginnaarfigittorujussuussaaq, oqquartamiikkami makku qattuneeqqat qaqqat sivingaarnani pilluni isiginnaarfigittorujussuussaaq. Mersornerup silarsuaanit maanna takusaqassaagut. Sapaatip akunnerani uani Nuummi mersortartut pikkorissartinneqarput. Puisip Amia uani qitiutinneqarpoq, atagu takusaqarfigilaariartigu. Mersortartut pikkorissartut Nuummi maani illorpumi ulapaaleruttorput. Atisalioraanni tassa tamarmik pappiliarujussuarmik titartaqqaarneqartarput. Ilisserlugulu, titartariarlugu ilisserlugu. Tamaavimmi pappilissamut aamma titartariarlugit qiortariarlugit. Aamma annoraaminermut titartariarlugit aamma qiortarlugit. Pikkorissarnermi kalaallit qanga atisaat Puisillu Amia qitiutinneqarput. Rosannguaq Rosing atisat aallaavigalugit nunap nittarsaaneqarnera pillugu ilisimatusarpoq mersortartunillu pikkorissartitsinermik aaqqissuilluni. Taassuma kalaallit qanga atisat nammineq sanaarisartagaasa tammatsaalineqarnissaat pillugu iliuuseqarusulersimavoq. Ukiut marluk qaangiupput Københavnimut suliartorama. Tassanilu Kolding Design Schooli Københavns Universitetilu suleqatigalugit isumassarsivugut Puisi Amia qanoq isilluta nittarsaanermik atorneqarsinnaanersoq, taavalu qanoq eriagisassatut ingerlateqqinneqarsinnaanersoq projektimi aallartitsiniarluta aalajangerparput. Taava Namminersorlutik Oqartussanut Tips og Lotto pulje C-mut qinnuteqarpugut. Ukiut kingullerlu taakku aningaasat pissarsiaralutigit. Pikkorissartitsinermi suleqataallutillu peqataapput Nunatta Katersugaasivia, Ilisimatusarfik, Qasigiannguani Katersugaasivik, Great Greenland, kalaallisuuliornermik ilinniarfik, Københavns Universitet aamma Designskolen Kolding. Taamaaliornikkullu atisaliortartut Puisip Amia atorlugu nutaaliorsinnaanissaat anguniagaavoq. Uani pisariaqartutut isigivarput aallaqqaammut ukua eriagisassanut tunngasut ingerlateqqinneqarnissaat piujuaannarnissaallu anguniarlugu una workshopi ingerlapparput. Kisianni aamma ukua mersortartut nammineq eqqarsaatitik atorlugit, nammineq eqqumiitsuliortutut isummersuutitik atorlugit suliaqarsinnaanerat. Tassanilu Great Greenlandi Puisi Amii 50-60 missaani tunniuppaat uunga projektimut atortussanngorlugit. Pikkorissartut sisamaasut namminneq aalajangerpaat sunik sanassanerlutik. Pikkorissartullu ilagaat Najannguaq Davidsen Lennert. Ukua atallaat atasut Puisi Amiani sanavakka. Kalaallit qanga atisaaninngaanniit ilusai aallaavigalugit ullumikkumut tulluarsarlugit taama titartarnikuuakka. Najannguaq atisanik ilusilersuisartutut ilinniagaqarpoq annoraamernillu atorlugit atisaliornerusarluni. Puisilli Amia atorlugu mersoriaaseq allaaneruvoq, taamaattumillu pikkorissaqataanini iluarisimaarpaa. Annoraaminernik amermut assigiinngitsorujussuugami mersorneq. Uangalu misilittagaqarfigivallaarnagu. Taavalu aamma Danmarks Design Skoleminngaanniit ilaasoqariarami teknikkinik assigiinngitsunik takutippaatigut qanoq iliorsinnaanersugut aamma. Puisip amia atorlugu kalaallit qanga atisalioriaasiat puigussanngikkipput pikkorissartitsinissamik aaqqissueqataasoq oqarpoq. Isumaqarpunga eriagisassatut taanna toqqortaatigisariaqaripput. Imaassinnaavoq atorfissaqartilissagipput siunissami. Uku aamma mersortariaasigisimasaat taavalu ilutsit. Taakkua isiginnaarlugit takusinnaagatsigu timimut qanoq mersorneqarsimanersut, qanoq tulluussarneqarsimanersut, kisianni aamma ulluinnarni suliassanut qanoq torrallataatigisumik mersorneqartarsimasut. Taakkortai neriuppugut qanoq ingerlateqqinneqarsinnaassasut. Najannguup pikkorissarneq pissarsiaqarfigilluaramiuk siunissami pikkorissartitsisoqaqqinnissaa neriuutigilereerpaa. Naallu puisip amianik mersorneq misilittagaqarfigivallaanngikkaluarlugu taamaattoq inuit atisalioriaasiat isumassarsiorfigisareersimavaa siunissamilu taamaaliortuaannarusulluni. Aamma uanga ilinniartuugallaramali inaarutaasumik takutitassakka ilinniarnera naammassilerakku eksamenissutikka inuit atisaaninngaanneertuugamik. Eqqarsaatinni ilusilersuigaangama ilaajuaannaavipput, aamma ilaajuaannassapput, aamma atortuaannarumaarpakka. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut eqqaamallugu marlunngorpat isiginnaaqqissinnaagatsigut, unnussorluarisi.